Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw Albay. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts
Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manimoksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Ayun na. Mga tugang, good morning. Marahay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya nin Albay. Bulkang Mayon. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw nin Biyernes, Friday. Bet sa 21 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2023. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Ore-restoryahan naman lamang kita, ta Biyernes man. Medyo pa relax kita, ta Biyernes. Pre, ore-restoryahan kita kan mga pangyayari po dyan sa satuyang palibot. Siyempre, so mga nakakala po kan sa indong lingkod, apoy raman po yan kan mga pigpapaabot po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa law kaining programa. Daman po sa may mga kompleanyo ngunyan, July 21, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Belated happy birthday palan kay Barangay Captain Rex Cruz kang Payaha. Birthday pala ni Cap Kasudma. Sa may mga okasyon man, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apuira po yan kang paghulbot oral daw ta obligasyon ta na yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. O tawara man po ki ibang maingat kan kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan paray na tabi ka mo. Dapog-dapog sa naki mga dahon-dahon. Yun na sanang kaya taday naman ki libreng bulong sa gobyerno. Magayuno sa napagdangugon pagkarampanyahan. Pag yaon na sa pwesto, dahil na, wala nang bulong. Resita manggiraray ang daradara. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga Reparo.
Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Atuon, kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na tabi, relax lang ka mo ha, relax. Saka dapat enjoy tabi ka mo ha. Yan, good morning po sa mga viewers niya to. Sa mga nakantabay na tulos sa tuya, live kita sa BicolNet TV. Paki-follow po kan sa moyang Facebook account, BicolNet TV. O live kita sa Facebook and YouTube. Yan, paki-like and share na lang. O pwedeng i-share na lang nindo. Ganing mahiling man po kang iba, no? Oy, Friday na po ngunyan. Hazel, good morning sa imo. Yang ka dyan sa Tiwe. Kamusta po ang mga taga Tiwe? Madali naman ang piyesta dyan sa Tiwe. Kumusta po kamo? Di Biyernes na, saron simana na sa natabi mga tugang, tapos na naman ang Hulyo. Kaskaso ng panahon. Dakol po ang nag-aabang sa Lunes sa State of the Nation Address kan sa tuyang presidente. Dakol naman tabi ang nag-aabang. Ano ngaya daw ang itatabil kang presidentita? Ano lamang ngaya? Maunambitan daw lamang ngaya kung nagbaba so presyo kang bagas. Maray pa ngaya naglangkaw so presyo kang bagas. Dati may 37, may 38. Yung sutig babakal ko. Ngunyan 40 na. Paano na kaya? Sabi ugaring 20 pesos o kilo kang bagas. Nem. Agta ngaya maloko. Iling mo na ya. Ano ang sa tuyang mga reparo ngunyan ha? Oy, pagirumdum tabi giraray taso National Telecommunication Commission, ang NTC, nagpapagirumdum tabi naman po sa mga subscriber kang SIM card. Sa Martes na tabi ang deadline. Si Ryan Linaresas, good morning dyan sa RTC. Dyan sa Camp General Simeonola. Kay Sir Charlie, good morning man. So mga ma-apply tabi sa police, ready lang nindo sa mga requirements nindo. Nagahalat pa po apod kay ni order apod ka apod kaya. Nagahalat patabi abiso hali po sa headquarters kang PNP kung noarin po ang araplaya naman. Pero ready lang nindo sa mga dokumento nindo. Tapos magtaga-jogging-jogging na kamo. Ang pagpulis tabi kaipuhan dyan, physically fit ka. Yo, mapulis ngaya ko. Para ngayang pulis patukaw-tukaw. Baka padalaganon ka mo dyan ni si Ryan Linaresas dyan sa Kampula, day ka mo makaantos. Day ka mo tabi makaantos pag pinadalagan ka mo dyan ni si Ryan. Kaya pasiguro tabi ka mo. O takunday ka mo makampos, ay rimate. Rimate ka mo. Pag day ka mo nakampos. Bakong iyo tabi, Sir Charlie. O dapat pag magpulis ka, physically fit ka, ha? Maray so mga nagtitraining sa ROTC, okay ya.
Pero kung alimbawa, mapulis ka, graduate ka in education, may civil service ka, o kaya nursing, ay masasakitan tabi ka mo. Kaya ngunyan, magpuuna ka mo mag-jogging-jogging, magpuro push up, magsuro sit up. Practice, practice. Anda kung may pull up na ngunyan sa PNP man tabi si Raya. Pull up. Practice na ka mo. Aba ka tabi biglaan na paapod ka mo dyan sa Kampula. Handa na nga ni sa mga dokumentos nindo. So sa diri nindo, bako pahanda. Ayan ang dapat paghanda nindo. Pahanda na sa mga papel nindo. Handa pa so buhay nindo. So sa diri nindo. Ayan. Kaya sa mga ma-apply tabi ha. Marami sa mga ROTC may mga background na yan sa training. Ang makahirak dyan so mga dai lamang. Lalo na suday nag-ROTC. Nako, mapun ka dyan sa harap sa kaliwa, pakanan ka. Pag ngaya pasulong, pasiring ka sa dagat. Ayan. Maganda lang tabi ka mo ha. Halato na tabi Sir Charlie, sabi kang NTC sa ang deadline baga tabi kang SIM card registration sa petsa 25. Sa Martes na yan, pag dayda tabi na registroan sa indong SIM card, pag petsa 26, day na yan makaresibinin, text, o kaya upload. Madi-deactivate po ang sa indong SIM card. Paano yan kung halimbawa ngaya Mr. Hulbutana igwa ngaya kijikas? Ako, ano pa ang di ba ang GCash nagagamit ki SIM card? I-register na tabi nindo. Tama di-deactivate tabi yan. Pagday po nindo na rehistro. Pagiramdam tabi yan kang National Telecommunication Commission, NTC. And syempre tabi sa mga panahon pong araw kayo ni, mag-ingat-ingat tabi kita ha. Dakul man po giraray ang mga mararaot na elemento sa sosyudad. Sabi kang sa tuyang mga otoridad na kung halimbawa may magpasiring dyan sa harong nindo, may magsurosorbi ngaya, siguraduhin nindong legit yan. Legit po yan. Pag halimbawa mga legit, dapat tiga-asistihan iyan kan mga barangay officials po nindo. Minsan kaya may mga nagsurosorbi, ito pala, dahil man ki-connection sa gobyerno. So mga salisigan pala. So mga akyat bahay gang pala. Pag pinadagos po nindo sa harong nindo, di makukuha na po kung saan pwedeng laugon ka mo pagkabanggi. Kaya ingat tabi ha. Bago tabi ka mo makipag-ulay sa mga nagsusurosorbi dyan sa mga harong nindo, hanapan nindo kay ID. Minsan kaya sa iba may ID man talaga. Kundi, pako sinda otorisado, and dapat magpaaram sinda sa barangay. Tanganin legit po ang sa indang pagsorbi. Taigwa na naman ngunyan ki mga surosorbi baga na. So CBMS, may mga minasarabay dyan na mga sindikato. Kaya ingat-ingat tabi kita ha. Minsan baga kaya kita pag may nakihuron sa tuyo. Biyo tapang pigpapadagos baga Sir Charlie sa araw. Pigpapakapita pa, pigpapaisnak ta. Ito pala, pigaadalan na sa tuyang haraw. Pero ngaya ka mo digdi sa haraw. Siyempre sisimbagon mo ma. Ako man sa nangaya digdi natada sa haraw. May mga trabaho sa mga pag-iriba ko. Anong oras nga naguruli? Nako. Surat-surat man. Ito pala, tiga-adalan na po kamo. Kaya tabi, alerto, dapat alertado permi. Kaya ako, sa harong, perming warang tawo, sabi ko, ang gwardya ko dumandua.
Si Rolly sa kasipaing. Dahil nanggad magpalaog mas kisisay iyan. Mas kibistado nindo pagwara ako dahil may magpalaog sa araw. Yo, dahil nanggad pwede magpirit. Ako magpirit, take charge si Paing tapos si Rolly. Lalapaon sinda. Yo, pagiramdam tabi yan ha. And mga tugang Ma'am Nilia Marcaida, no? Suna na sa Lunes. Yan ang mga pigaabangan. Sabi digdi, kulturang Pilipina databi ang magiging tema kang suna ni Bongbong Marcos Jr. sa Lunes. Mantang si Vice President o kaya si dating Vice President Leni Robredo databi, Ma'am Nilia, dahil databi maatin sa suna, tangaya tamatin man ako dyan. Tatig, irimbitaran bagayan sa mga former president, former vice president, tigirimbitaran yan. Diimbitado man si dati Vice Mayor Leni Robredo. So, ibaga so naglaban presidente di. Ngunyan, man damatin der si dating Vice President Leni Robredo. Pero dahil man nagtaw kirason. Sa day siya maatin. Busy. Day mo man mapirit ang tao bako. Ayan ha. And mga tugang ini pong padagos manggiraray na pigbabantayan digdi sa probinsya kang Albay ang pagkadagos na pag-alburoto kang bulkang mayon. Maray ini so 5,249 na pamilya na mga apektado po kang pag-alburoto kang bulkang mayon, makakaresibi po ininin asistensya pinansyal. Ali po databi sa Emergency Cash Transfer Program kang DSWD. Sana all. Natangaya, laog ka sa 6 kilometer permanent danger zone. Ay, mga tugang, kaliwat kanan ang muda. Sa Aliko, ano na ngaya ini? Piritaw-pitaw na ang serbisyo kang Aliko. O dyan sa Malinaw, taikwa dyan na, apod kini, may okasyon sa Malinaw, adi. May okasyon, may Alinaw Festival. So, auditorium dyan, pig aircon. Yung pig aircon. Ngunyan, siyempre, pag pig-aircon mo tabi ang sirayan, dapat may abang ka na kayan. So, engineer, may abang na dapat. Pag naggamit kidakul na load, dapat alangkaw na ang transformer mo. Kaya dapat may sadiri kang transformer. O, ninasiraya. Tinakod sa aircon. Puminorotok sa transformer. Tibayon sa engineer. Tibayon sa engineer. O kaya damay so mga nagkakonektar din sa ano yan, feeder ano yan, kang substation sa Manila. So, puminatok sa transformer. Kaya palang brown out na dyan. At tibayon sa engineer. Iyan supig sasabitang pertihon ang pakaplano, pertihon ang pakahanda. Paano na ngayon ta? Ngunyan nga nagura na sa kakamahanda. Kung ngaya kaya yigot na. Sa pigsasabitang bara-bara. Ay man nga. Palunta ngaya. Inon. Bako na purotok sa transformer. Si Saydya ang engineer. Dapat aramaan kang engineer. Aramaan kang engineer kung pira ang load, kayan, o tapos i-connectar mo doon sa transformer din. Naiko po. Iyan ang pigsasabi ta. Sobra iyan sa meeting. Ay, baka kulang sa meeting. Kulang sa sobra sa paghahanda. And nakaplano siguro. Partiyon sa pagkaplano. Kaya po kaya na resulta. Yo. Everywhere you go.
So, congratulations, matibayon ng engineer dyan. Si Saido ang engineer kaya. Sige, tabi mga tugang yan ang sa tuyang mga reparo ngunya na biyernes ha. Relax, relax lamang kita. Alas 6:25 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang ini daraman po sa tuya kang MBY Dormitory. Yung MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Hanapon lang nito si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha, no? Along National Road yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis. Kaya po sa mga naghahanap po dorm, boarding house, dyan po sa may parting Rawis, yaon dyan ang MBY Dormitory. Ano? Sige, Madam Maylene, ohayo gozaimasu. Ingat perme. Siring man ang programang ini asin ang oras na yan. Atod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. Yan. B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account ha. Ang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Yo. So mga nangangay po ki sound system na pandiurag. Try nindo ha, i-recommendar ko ini sa indo. Maorag ang tanog ka ini. Taigwasinda ki LED wall. Igwasindang stage trusses and roofing. Band equipment setup. Daing brownout, may generator. Igwapat sinda ki foam machine. Kung kari kan sarong banggi may foam machine. Ay, may foam. Foam party ano. Oh, igwasindang foam machine. Oh, bisitahon nindo sa indang Facebook account ha. B-Pro Lights and Sounds. O kung daya po dan po nindo sa indang CP number ano, 0907 093 3151. Ayan ang B-Pro Lights and Sounds kung may mga concert, may beauty pageant, may pistahan, may kasalan, may bunyagan. Pwede po yan. Yan. Okay, yun ang kunyan bagang uso. So, mga sound system, igwaki mga LED wall. Darakula uno ng telebisyon sa likod. Yan. Igwa yan. Ayan ang pahito nindo. B-Pro Lights and Sounds. Yan. Sige, good morning kay Pading Ambo. Mga tugang, ang oras pong yan asin ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Mayor Si Peña Capos Bilog kang Bagong Malinaw. City Councilor Rener Burse kang siyudad ng Tabaco sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot and Cons Joel Seriola. Natuwang taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na yaon dyan sa poblasyon o kaya Tinapi, poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaraya sa loto ha. Teka mo magparataya sa waiting, tapos sa pula puti. Yan. Sige po mga tugang, alas 6:28 na. Aramon tamunan magiging kamugtagan kang panahon, tagarima pista dyan sa Malinaw, mauran-uran permi. O taso, pigbabantayan kang pag-asang LPA tabi Sir Charlie, kariyao na dyan sa may parting Samar. O kaya perming mauran-uran ang Bicol Region. Aramon tamo na ha. Baon tamo na tabi ang linya kang pag-asa para maaraman tan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ngunya na aldaw asin sa mga masunod pa no. Sige tabi pag-asa. Maray na aga tabi pag-asa. Shh, pag-asa. Maray na aga. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy po nating minomonitor ang low pressure area sa silangan ng ating bansa. As of 3 in the morning, namataan ang low pressure area 950 kilometers po sa silangan ng southeastern Luzon. So kung mapapansin po nila, kumikilos ito ng pahilaga at unti-unting malayo sa ating kalupaan. Inaasahan po natin ngayong araw, magiging isang tropical depression or mahinang bagyo na po itong low pressure area, given na itong sirkulasyon na nakikita natin, itong mga kumpul ng ulap is mas naging compact
Unlike nitong mga nagdaang araw kung saan kalat-kalat yung mga pag-ulan o mga kaulapan dun sa paligid po ng low pressure area. Kung sakasakaling maging tropical depression, papangalanan po natin ito na Egay o yung magiging panglimang bagyo for this year 2023 at pangalawa naman po for the month of July. Base naman sa ating latest satellite animation, walang direct effect itong low pressure area sa alinmang panig po ng ating bansa for now, but itong southwest monsoon or habagat ay unti-unting magpapaulan at inaasang lalakas pa sa mga susunod na araw, unti-unti nagdadala po ng mga pag-ulan over the western sections of Southern Luzon and Visayas ngayong araw. Base po sa latest tropical cyclone threat potential forecast ng Pag-asa, inaasahan po na mananatili pa itong weather disturbance sa loob ng 5 to 6 days sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Simula po ngayong Friday hanggang sa Sunday, inaasahan kikilos pa westward or pakaliwa itong low pressure area na possible na maging isang bagyo. At tatawagin nga natin ito na Egay at pinakamalapit dito po sa may areas ng Samar Provinces and Bicol Region. And by Sunday po, kapag naging bagyo na ito, ay hindi rin natin inaalis yung chance na magtaas na agad tayo ng tropical cyclone wind signals. Pagsapit naman ng Monday and Tuesday, inaasang lalakas pa ang nabanggit na bagyo or possible na maging isang bagyo nga, posible mo lumakas pa ito bilang isang severe tropical storm or isang typhoon pagsapit po ng Monday or Tuesday at kikilos patungo dito sa may northern Luzon, kikilos pa northwestward. So meron po tayong dalawang scenario, either magla-landfall po dito sa may northern Luzon or kikilos pa rin dito sa may karagatan sa silangan po ng northern Luzon hanggang sa magtungo po ng southern islands of Japan. So patuloy tayong magmamonitor po regarding sa mga pagbabago or regarding sa direksyon at kilos nitong nasabing weather disturbance. Ngayong araw po dahil sa habagat, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Mimaropa. Asahan yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms na posibleng magdulot ng mga pagbaha or pagguho ng lupa. In other areas of Luzon ngayong araw naman po, dito sa may Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, and Bicol Region, bahagyang maulap hanggang maulap simula ngayong umaga hanggang sa tanghali. Then may tsansa na rin po ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Dito naman sa Northern Luzon, generally maaraw or magandang panahon ang mararanasan ngayong araw. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, nasasamahan din ng mga localized thunderstorms. Dito sa may Central and Southern Luzon, generally pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mataas pa rin ang tsansa ng mga pulu-pulong ulan at hindi naman ito direct effect ng low pressure area na nabanggit natin. And for Metro Manila, maglalaro pa rin between 1 p.m. hanggang 9 p.m. yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, pinaka-apektado ang western section ng mga pag-ulan dulot po ng southwest monsoon or habagat. Meron din kalat-kalat na ulan and thunderstorms na possible po magdulot ng pagbaha or pagguho ng lupa. And dito naman sa may central and eastern portions of Visayas, generally, bahagyang maulap na kalangitan ng iral within the next 24 hours, pero may chance pa rin po ng mga localized thunderstorms lalo na sa tanghali at sa hapon. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang may chance na ng pag-ulan dito sa may eastern sections, lalo na po sa may area ng Surigao del Norte, sa may Surigao del Sur at may Davao Oriental at meron din po mga localized thunderstorms in other areas of Soxargen. Sa ibang bahagi pa ng Mindanao, bahagyang maulap at minsang maaraw ang kalangitan, then pagsapit ng tanghali, posibleng umabot pa rin sa 33 degrees Celsius ang maximum temperature, kabilang na dito sa Zamboanga City and Davao City. Then may chance rin po ng mga pulu-pulong ulan or localized thunderstorms na walang kinalaman sa bagyo or LPA. Ngayong araw, wala naman tayong nakataas na gale warning or banta sa matataas na mga pag-alon. Pero asahan po natin, given na magkakaroon po tayo ng habagat sa mga susunod na araw, plus itong possible nga na bagyong Egay, ay magkakaroon po tayo ng gale warning or banta ng matataas na alon as early as Sunday hanggang sa makalabas ng Philippine Area of Responsibility itong weather disturbance in around Wednesday or Thursday. So during those days po, possible na tayong magkaroon ng matataas na alon over most areas or seaboards of Luzon and Western Visayas. Meron tayong mga possible sea travel suspensions dahil sa mataas na alon na around 4.5 hanggang 5 meters. For the next 3 days po, iiral ang southwest monsoon or habagat sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas. At meron din tayong epekto po directly nitong si possible na bagyong Egay sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo na sa may norte.
For Metro Manila, bukas at sa Sunday, asahan po natin ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Sa umaga po yan hanggang sa tanghali. Then pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, possible na mostly cloudy skies na po, no? At mataas pa rin ang tsansa ng mga localized thunderstorms dulot ng habagat. Mas iiral ang habagat pagsapit po ng Lunes dito sa Metro Manila, makulimlim na panahon ang mararanasan at magdala po ng payong, possible po yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Kaya possible din po yung mga pagbaha. Sa ating mga kababayan po for Baguio City, for the next 3 days, asahan naman ang bahagyang maulap or fair weather conditions sa umaga, pero pagsapit po ng tanghali hanggang sa hapon, nagiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, then may chance din po ng mga localized thunderstorms or yung mga 1 to 2 hours na mga pag-uulan. Dahil po yan sa habagat. Temperature natin, posibleng bumaba pa rin sa 17 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po for Bicol Region, asahan ng makulimlim na panahon hanggang sa araw po ng Lunes and even beyond that, given na malapit po sa kanilang lugar, itong nabanggit natin na weather disturbance, low pressure area na possible na maging bagyong Egay. Asahan po natin, pinakamalalakas ang mga pag-ulan pagsapit po ng hapon ng weekend, then sa Lunes, possible as early as morning, meron na tayong mga light to moderate with at times heavy rains. Kaya't mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. Sa ating mga kababayan, dito sa Metro Cebu, by tomorrow, wala pa namang direct effect from any southwest monsoon or weather disturbances. Meron lamang tsansa ng mga saglit na ulan sa tanghali at hapon. Then pagsapit ng Sunday and Monday, makulimlim na panahon ang mararanasan dahil po sa habagat. So asahan din yung misa malalakas na ulan, magdala po ng payong kung lalabas ng bahay. At panghuli, sa atong mga kaigsuonan din na for Metro Davao and for the entire Davao region na rin, for the next 3 days, halos katulad pa rin po na weather conditions. Bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. For the next 3 days po yan, then may chance rin ng mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Posible pa rin uminit sa tanghali at 33 degrees Celsius. Si Haring Araw po ay sisikat 5:36 a.m. at lulubog 6:29 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige. Salamat, Tabi. Salamat, Tabi, sa Pag-asa sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. So, harani po sa Bicol, ining LPE, sa mga masunod na daw, posibleng maging tropical depression. So, magiging bagyo na po doon na si Egay. O di, puon sa aga, o di, makakaranas kita ki mga pag-uuran lagi sa Bicol region. Sundo pa sa Miyerkules o Huwebes kasi Miyerkules or Huwebes, paluwas pa sana sa Philippine Area of Responsibility. Pero, ang mas na nagpapauran digdi sa tuya, ini pong southwest monsoon. Ini pigapod na habagat. Si LP itangon yan, dahil pakidirektang epekto, sabi kang Pag-asa. Pero ang nakaka-apektar sa tuya ang unyan, ini pong pigapod na southwest monsoon o kaya habagat. Minabigla nga ning duros ang uran. Isa ba yan pakidulogdog sa kakikilat? Isa ba yan pa mag-brown out kang aliko? Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, mga tugang 38 minutos, lipas po ang alas 6 nin pagkaga. Dahil po kamo magharali at sa pagbabalik niya to, so sa tuyang mga pag-restoryahan, ngunyan pong aldaw nin Friday. Mabalik po kita, mga nagkakapira sa na pong pagirumdom. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang, balik na po kita digdi sa Bagong Pilipinas. Alas 6:41 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kay classmate na Edwin Sistina, good morning. Yaong ka namin tabi sa Malinaw. Mga tugang, ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siring man oras pong yan natod sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. Pandiurag na sound system tabi. B-Pro Lights and Sounds. Ang sa indang Facebook account. Bisitaw na lang po nila. Siring man ang oras pong yan natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao. Kasabay dyan si City Councilor Riner Burse asin Mayor Shi Peña Capos Bilo. Kang Bago man na Malinaw. Yan. Bagong Pilipinas, Bagong Malinaw. Mga tugang, balik man po kita digdi sa lumang serbisyo asin reparo. Tataday ka man na suminabay sa wago. Balik po kita digdi, ako mapo girarayan sa indong servidor asin taga-reparo. Manimok saya po si Mr. Hulbutana. Ganyan pong Biyernes, Friday. Petsa 21 kita kang Hulyo, taon 2023. Bagong Pilipinas. Kaya palang tabi, Sir Acel Carael, nagbabarago naman ngunyan sa mga logo. So, logo kang pagkor, rimati na. Sabi ni Chacha, Diyos maray na pagkaagatabi sa bilog na Bicolandiano. Watching live digdi po sa La Union. Pa-shoutout na tabi sa pamilya ko asin parientes dyan sa Bicol. Ang Año Nuevo, Baleta, Valenzuela, Abansuela, and Madrona family. Yan, good morning tabi. Sa pamilya da tabi ni Chacha. Yo. Kay Sir Mario Castelo, sabi digdi, good morning man tabi. Manimok sa mga taga-subaybay kan sa imong programa, Serbisyo Asin Reparo. Hulbutana tabi! Sige. May bago na tayong bansa. May bagong Pilipinas. Yeah. Sige tabi, mga tugang, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. Tama na, tama na.
Okay. Sige, tabi mga tugang, alas 6:44. O, di, abangan tatabi ha, sa Lunes, ang magiging mensahe sa State of the Nation Address kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Manong Jess. Sabi ni Manong Acel Carael, ang 20 pesos naman sa nangayangon yan, bako man niya bagas. Ang presyo ngayangon yan kang bagas, labi na bagang 40. Pero ang pigbabakal ko, so 37, 38. So may parong-parong kidiit. Iyo sa nang kaya ko. Kudi ngunyan, dahil na. Ang pinakabarato ngunyan, 40 pesos na. Kudi sabi baga ngaya, pangako baga ngaya kang nangganat ang presidente na, sabi niya, ibababa niya sa 20 pesos ang kilo kang bugas. Sabi ni Manong Acel Carael, ang 20 pesos ngayon niya na presyo, bilod. Bilod ngayon kakanon mo. Hiling mo na tabi ni Manong Jess. Papakakanon kita ni Manong Acel na Carael na bilod. Kamuti na sana ako. Batang kamuti ngunyan, gurano naman ang kilo. Sus ko. Ano na tayo? Yun na nimpigapod na bagong Pilipinas. Yo? So kung ano man po ang apod kayo ni magiging laog kang State of the Nation Address kan sa tuyang presidente, maaraman tatabian sa Lunes. Yo? 20 pesos man ang gadbaga. 20 pesos so ka ba nga? Iyo ba nang gadadi? Nga ta ngaya, sinabi ko sa Indo ngayang 1 kilo. Tama ba ngaya si pinangako ko sa Indo na magiging 20 pesos ang kilo kang bagas. Patay ko man titaram sa Indo ngayang 1 kilo. Diyan ka ba nga, baga kilo ma. Iyon ay nisupig sasabi, pareha sinikan mga parautang. Ngaya, ibalik ko sa nangyaya sa imo sa katapusan. Ano nangyari? Katapusan ng mundo, dahil pa na ibabalik. Aron po ayan kayan kasimple. Pinangakuan na ngaya ka mo, gusto pa nindong utubo. Labi-labi na ngaya ka mo. Bako? Yan ang pigsasabi ta. Kaya permi kita nabubudol-budol. Adi, kitang mga Pilipino. Permi kitang nabubudol-budol. Lalo na pag ma-eleksyon na naman. Sus ko. Grabe ang mga masisiram na mga panaramo. Tarukaman baga ngaya. Hain nga so pigparangaspak mo kang eleksyon. Ako lugod so siningil. Ma'am Kasimlos, good morning tabi sa imo. Ate. Ako lugod so tigsingil. Lain man so sabi mo. Di pa gay, pakipanahon, baka lamang bumawi pa. Sobra na bagan sa ron taon, di baka lamang bumawi man sa mga masulot na tao. O kaya baka bumawi pag madali na ang eleksyon. Alat-alato na sa Indo, ha? Paano tanda, man ako kimagin ni Buta. Bako man ako nakatuko, pero kung ako nakatuko, matindog ako. Okay. So, halaton ta na sa natabi, ang sabi, sa zona ni Presidente Bongbong Marcos Jr., kulturang Pilipino ang magiging tema. Tayo na yun sa pigsasabing bagong Pilipinas. Tapos, ano ito? Ano ito na? Kulturang Pilipino ang magiging tema sa zona ni Presidente. Tapos, ano ito?
ang mga pighanda daang pagkaon, nalato na hata data sigurado. Dapat so sigurado, kapag malapnitan kita. Ay na ito. Okay. Kulturang Pilipino ang magiging tema kang sona ni Presidente Marcos. Maliban databi Ma'am Kasim Los duman sa pagsulot nin Barong Tagalog at Pilipinyana, mga kakaning Pinoy, kagaya ng bibingka, puto, linoba, puto bongbong, sapin-sapin, ibos, latik, ang ipapakakanda tabi Ma'am Kasim Los sa sona ni Presidente Marcos. Ibata ini ang mga gustuhong kong kauno. Ma'am Kasim Los, maduman kita. Maarkila kitang barong Tagalog. Di pwedeng barong Bicol. Sa babae, Pilipinyana. Pag lalaki, Pilipinyano. Mga pagkaing Pinoy. Yun. Igwayan pagkaing Pinoy. So mga ano yung pagka? Bibingka, putubongbong, latek, aruyo, isus. No rin daw kita makatana kayan. Mapisa sa malinaw. Si Saidan magibukilatik tapos aruyo, binutong. Ang makonsuelo, kung binutong ang itaw sa imo, ngayon nakabarong ka, di ba ang binutong, may natok iyan? May natok, di ba? Pagkakan mo kang binutong, di mabukas ka kang dahon, kang bata. Kung maluho baga so binutong tabi Ma'am Kasim Los, magwara ka irak dyan apod ka, so natawag, magwara irak dyan. Tapos naulaan pa subarong mo. Arroyo, buda, balisungsong. Iyon ang gagtabi Ma'am Kasim Los. Ako papiliyon magugkim mga turo tinapay tapos mga arog kaya. Kaya baga ako pag may mga nag-imbitar sa ko sa pistahan, dahil ako nagdadyan. Bihira tabi ako makipista. Ako lang nag-irimbitar sa ko na dagkakadaragit lama. Dahil ka man niya, pigimbitaran mingi, gaday ka man minadigdi. Sabi ko, pwede man niya ako nindo ipasyaro nindo. Pwede man ipasyaron. Pero ang gusto ko, pag nakikipista ako, dapat igwa sa mga araw ka na mga kakaning Pinoy. Yan ang gusto ko. Yun databi ang ihanda sa Lunes. Paboritong ko ang sapin-sapin. Ay, good morning palan kay nalingawan ko na si ngara ni Madam. So, pig-orderan mi ni Mayura kisapin-sapin. Masira mo ng sapin-sapin niya. Sa payahan dakol nagigibo kayan. Sain daw dyan sa payahan. So, latik ibos? Dahil nangon niya. Ang mga nagigiribo kaya, so mga yaon dyan sa Aplan Barangays, na pag-abot kaya sa sentro manong gis, dahil naman uso yan. Di ba sa mga pistahan sa sentro, dahil ka naman makahiling ki mga pigahanda pagkaaga, so tsokolate bagatabi Ma'am Kasim Los. So tsokolating dahil nag-aaso. Ang ihanda sa imo pagkaaga, limbawa, may piyesta. Ang ihanda sa imo muna kaya, halimbawa uminabot kang alas 7. Ang ihanda sa imo, tsokolate, ibos, latik, aruyo, mag-arog kaya. Ngunyan daina. Pag uminabot ka dyan na aga, yaon dyan, pasta, pansit, ano ito? Uyang pang so, may mga lagbagang mga bunay, ano ito? Ano ito? So, nagkukulay yelo. Ano ito? Palibasa aram ko sa napansit. Pansit, bihon, spaghetti, ano pa?
So, bilao. So, ang sa ibabaw may mga bunay. Yung yan ang perming ano, may flavor nga ni nugad tinapa. Ano ito, susar? Naling mo naman na. Ano nga nito, Ma'am Kasimlos? Lingaw, kulugod. Basta kasabay man yang kang pansit, bihon. Susaro, paano ito? Nahiling mo na ang palabok. Iyo, palabok! Iyo. Yun ang kunyan bagang uso. Ay naman kan mga bihon nga, ordinaryohon naman sa nangayaya. Pansit ordinaryohon. Palabok. Salamat tabi, Sir John. Palabok. Yun ang bagang kunyan ang uso. Yun ang pag may pistahan, yun ang tighanda. Bako na itong sumanga kakanin. Bako na ito sumanga kakaning Pinoy. Narumduman ko, may istorya kayan tabi, Ma'am Kasimlos. Kaya na tsokolate baga. Diyan kay ito sa payahan, may paragibo diyan kay itong tsokolate. Matibay yun si Tia Cordia na Luperio. Lula ni Municipal Councilor Juan Loyo. Ina ni Barangay Kagawa Des Luperio. Matibay ito magibog tsokolate. Diyan tsokolate bagatabi, Ma'am Kasimlos, mainito niya. Pero dahil nag-aaso. Sir John, aramos istorya kaya. May nakipista sumagbarkada. Mas masiram dyan so binutong na may tsokolate. O yun, ang partner kaya, tsokolate, binutong o kaya ibos. Yan ang mas partiyo. Tapos may latik. Sa latik naman, ang matibay dyan mag-ibos sa malinaw, si Tia Cordia. Alingaw ko sa pangaran, tagapawa. Matibay minagibok ki latik, nalingaw ko na lugod sa pangaran. Tapirmi man ako dyan kayo nagpapagibo. Dyan sa pawa kang malinaw. Kursan. Matibayon magibo ito kilatik. Ang pandiurag niya sulunok. So, mahamis bagang piglalagya. Tatad marumduman ko ang pangaran kay ito. Dipisil na palang tabi, ibus na kay Ma'am Kursan. Dipisil na tabi palang Sir John na nagkakaedad. Malingaw na. Si Tia Siria. Tia Siria, Tia Biniya. Nahiling mo na. Nagloading. Ini ang epekto tabi, Sir John, kang pagpaparabor brown out tigde sa Bicol, digi sa Albay. Nagahang biyo ang utak ko. Nakukurap. Tia Siria, Tia Biniya. Iyan ang matibayon magibuki latik. Narumduman nindo si istorya kang duwang magbarkada. Nakipis tatabi, Ma'am Kursan. Kundi, ining duwang magbarkadang ini, Sir John, dai kikabisto duman sa may pistahan. Halimbawa, dyan sa Malinaw, mapista. Nakipista sinda sa Malinaw, dai man sinda kikamidbid. So, ang ginibukan duwang magbarkadang ini, tapunawo na. Uminiba duman sa padi. Pag ang padi baga, bisita nindo, ihandaan nindo ki supuros na masiram sa padi. Bako, ay day nga kamukayan ta si padi nga madigdi. Bisita tang nga si padre. So, ang handa din do kan mga pandiurat. So, darakulang batag ki padre. So, darakulang prutas ki padre. So, darakulang basta pa po. Pandiurag, puros ang ki padre. Pati nga so aki ko ngayang pandiurag ki padre pa. Dahil naman ito. Dahil na. Madagitan kita kini ni Padre. Dahil naman ito ha, joke man sana ito. Basta. So darakula dyan na prutas, darakulang batag, puros ang ki Padre. Diyo.
Ihandaan tatabi iyan, di ba? Oh, di ba? Okay. Huna ko sir, epekto man kang PLDT. Naglo-loading. Iyo. Di, suduwang magbarkada, umili ba ki Padre? Di, siyempre, pag duman ni Padre sa sarong haro, sabay man so, wala akong audio? Napa ano? Alam to na ha. Ano ito? Duman ni Padre sa sarong haro. Ay, guay. Iyo. Kunin na si istorya, talasiti na. Kunin na si istorya, tabi. Nagdumanso padi sa sarong harong, naglaog. Pinalaog na si Padre. Dan ginibo man kandawa, sumakasabay sa nangaya kita ki Padre. Di si Padre, may kasabay man na iba. Dahil man, pag sinriparo sa si Padre, na may mga kairip, may nag-iba man sa iya, di, pinatokaw na sa sarong lamesa. Arampangan sila. Dahil sa nang kuro kaalusudong magbarkada ta. Dahil man sinamidbid ni Padre. Pero ang aram kang kagarong, kairiba sinda ni Padre. O di na. Punaw na sudua. Luwasan na kan sulatik, ibos, pwerte. Tapos sunin na tabi, luwasan na kitsukulate. Luwasan na kitsukulate. Palibasa, gutom mo na sudua. Rup-rupon iyan sa tsukulate kan sarong barkada. Pag rup-rup, dahil baga naggaso? Rup-rupo. Ito na ha. Ito na. Paano sa pag-rup-rup? Araw kayo sa pag-rup-rup ka. Rinup-rup kang saro. Pagka-rup-rup kang saro, kang tsukulate, ta, punaw na. Tuminangan. Nagruluwa. Sabi kang barkada, ngayon pa di, dahil mo ngayon pag-isipon si Madi, nasa maray ngayon itong kamugtakan. Kita ngayon digdi, okay kita, tao ni kaya, pertihon niya, handa. Hindi. Dahil man na araman kang kairiban, paguna niya, paguna niya, narumduman sa naso pamilyang binayaan, tanakipista sudua, diyo. Pahito naman kan saro na barkada. Rup-rupon man so, tsukulate. Sir Cassie Willia, pag rup-rup kan tsukulate, mainiton nga. Mainiton pala nga pa, di ka nagtaram. Ito yung ibinuga baga Sir Cassie Willia, ibinuga ni kang barkada niya, ibinuga duman sa padihon niya so, rinuprop niyang tsukulate, may naiton bagaya. Taday man nagtaram so, pimirong ruminuprop ta, masupo. Nagruluwa sa na, tuminangad sa kisame, nagruluwa, biyong nagruluwa. Kaya pa di, dahil mo nga pag-isipon niya so, si Madita, nasa maray nga kamugtakan ito. Kudi kaya, dahil ka nangyadig di magibita, masupo nga ki Padre, mamalisyahan kita ngayon bako, kita kay riba ni Padre. Propon kang kataning mani, nakuha mo so hanap mo, mainiton pala niya pare. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Iyan ang istorya kan so duwang nakipiesta na dahil mangkikamidbit, umindi ba sa nakipadre? Bakong karog kita kayang tabi? Espesyalon sa tuyang padi, di ba? Halimbawa, pag binadyan sa tuyo, espesyalon maga. Basta, alinganin daw, pag nag-o-offer kita, ay hindi sa nagkari ka mo, masa nag-offer ta, ako dahil man ako nag-offer. Kaya ako ka ito, na istorya ko yan ta, pero may akong kurka riba ka ito kang padi. Nagsusuro sa Kristan man ako ka ito. Di, suro sa Kristan man ako, pag itinao na sa padi, so, pig-offer, ipapasa man sa ko ni Padre. Ang paguli imi kaya,
Paguli mi kayan Sir Cassie Wilya. O, dara naman ngayon Mox na sarong upper nandyan. Dara naman niya sa indaw. Basta pag mga pigo-offer, mga darakula, mga magayo, halimbawa, upo, halabao na upo, magayuno na upo, ay kipadre iya. So mga batag na darakulaon, mga magayuno na batag, so mga daibaga ki sinurugudan, day ki mga ininsiktuan, dahil nindo pag intrahan iyan ta kipadre iya. So darakulaon na karabasa, basta magayon, kipadre iyan. Bago karog kayan kita. Naistorya ko sa naiyan ta, mapista na sa Malinaw Tabi, Sir John. Kaya di, may bagyo. Ang bagyo, parani dyan sa may parting Bicol region, maluwas sa par mga Miyerkules wib. Miyerkules baga pisa sa Malinaw. Paano kaini masabaw ang pista dyan sa Malinaw? Isabayan pa ki habagat. Nako, magpreparar tabi sa mga taga Malinaw, tabaka mautro naman tabi. So, piyestang-piyesta dyan, dahil mangkibagyo, buminaha dyan sa Malinaw. Indasan akong may mga paghahanda, sinda. Nem, indasan na nga nita. Taon-taon daw, tababalikan ta so mga paghahanda dyan kang magayon ko tataorog maho na sa mga taga Malinaw ta igwa na sindaki auditorium, aircon. Aircon naman ang gad, kaya lang pagtakod da kang aircon da kang sarong aldaw, kuminurutok da so transformer. Natatada itabi ito inabanga. Da ito plinano. Da kasabay sa plano na kaipuhan ki da kulang load, kaipuhan ki transformer. Itinakod, pinurutok baga. Yan supig sasabi tang, ano na tayo? Si sayang engineer dyan. Araman kang engineer nga, araman man kang mayor na dahil man nag-adal so mayor kumperang kuryente ang kaipuhan dyan. Aram magakutan kang engineer, kung aram kang engineer dahil kakayanon kang transformer, dahil niya ipatakod. Baka kung nagtaram na sa engineer, ay day tabi nindo ipagtakod iyan dyan, tamapotok ang transformer, ta kulang iyan, day pwede iyan dyan. O nga, tamaraman man ani mayor. Si Sen may pagkukulang. Si mayor, hinda, kada yung pagkaaram dyan si mayor. Bako, nagkadara may palugod sa may linya, nagka-brown out lugod. Yan, napig sasabi ta. Di ba yaon sa plano? Yaon sa paghahanda. Bara-bara Takuda na nga yan ta. Baluon ta kung pwede. Pag puminutok sa kana. Puminutok. Aram naman sa nanindong i-aircon nindo. Tataday pa nindo. Pig-prepararan. Pighandaan. Nadakulang transformer ang kaipuhan kaya. Mapulugos-pugos ka mo. Ano pa? Huya na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Sir John, logi ngaya kayan Sir Mox ngaya ang madagusan ta. Steady sa nang bisita sa araw. Ayaw man ang gadade. Pag piyesta, apod kaya, logi suma madagusan na harong ta. Steady ang tawo. Palalayan mo ki chichiriya. Believe ako kay Father. Aranas nga, believe, si Sir John, believe da siya kay Father, aranas, maurag ito makibarkada. May mga barkada. Dakol akong barkadang padi. Minsan nga ni, sa mga pading barkada ko, duman ako nakakaukod. Ano nga nakakaukod ka? Duman ako nakakaukod mga G. May mga barkada akong padi, duman ako nakakaukod. Sa ibang padi, nakakaukod talaga ako. May naukdan ako sa ibang padi.
Kung ano man na naupdan kong itong iba, ako na sana nakakaaram kay tao. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ma'am Nilda Chavez Azores, good morning tabi. Alas 7:10 na ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali mapamibi mo na kita kang orasyo impirata, irayo lamang kita sa katibaadan. Ano? O, tabata igwa kita ngunyang ki pigbabantayan ng pag-asa na raot ki panahon. Sana, maski nga ni maluya sa nayan, sa ibabagang lugar, uran pa sa nandigbaha na sa Metro Manila nga ni. O, yo. So, sarabay po kita mamibi ha. At least malampasan ta lamang naman. Ining mga namamati talig di sa may parting albay. Yo? Sige po. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fajot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay,
MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Campus Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa 15 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. B Pro Lights and Sounds. City Councilor Riner Burse, Vice Governor Ate Glenda. Mayor si kang Bagong Malinaw. Kasabay man dyan si Cons Irene Morales Pahot. And Vice Mayor Rabi Cargullo. Ang Kapos Biloloto Outlet dyan sa Tinapi. Thank you. Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong Biyernes 21 na kita kang Hulyo taon 2023. Ako mapogirarayan sa indong servidor Asin taga Reparo. Manny Moxea po si Mr. Hulbutana. Sando kita alas 7:30. Kaya ano pa ngaya? Hoy, sa mga parantabay niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa, ha? Ganing mahiling man po kang iba. Sige po, duro-diretso na. Dito yun, nasa ng minuto na naman. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, 16 minutos na sana. Ay, 16 minutos. 16 minutos, lipas po ang alas 7. Okay. Digdi kita sa Maray na Bareta kang DSWD Bicol para po duman sa mga pamilya na apektado po kang padagos na pag-alburuto kang Bulkang Mayon. O, taang sabi, makakaresibida tabi ining mga pamilyang ini, matatauan po sindanin asistensya pinansyal sa paagi po databi kang pigaapod na emergency cash transfer program kang DSWD digdi po sa Bicol Region. So ma-distribute databi okay. Huni sa mga kada munisipyo na pamilya. O dyan pa lang sa munisipyo kang Kamalig, 800 o kaya 886 na pamilya. Halit dyan sa Kamalig. 596 man dyan sa Daraga, 894 sa Ginubatan, sumasdakol sa Ginubatan, sa Ligao City, 838 na pamilya, and dyan sa Malilipot, ang may dakuladi, 1,000, Malilipot, 838, ang may pinakadakuliyo po ang Santo Domingo, 1,544 na pamilya. 444 man sa Tabaco, and igwa pa po ki 414 pamilya na nakatalaan man databing tauaning asistensya sa mga masunod na aldaw. So, pig 12,330 12,330 pesos ang pwede po maitao sa kada pamilya na pwede databing magamit sa pambakalki mga iba-ibang pangangaipo diyan po sa evacuation center. Apira databi yan Sir John kang pigtatao bagang apod keni na receive nindang food packs na regular na ipinagtatao kang probinsya o kaya kan sa tuyang gobyerno. So apira yan kang pigtataong puro aldaw na food packs makakareceive daki kada pamilya nin 12,330. Ayos.
Kaya, ano pa ngaya? Mag-evacuar ka na. So yan tabi mga tugang ha. Ipapanaw na databi yan. Ngunyan siguro si Manap ipapanaw na yan kan DSWD. Di maugma sa mga nag-evacuar. Kudi. Maski nga ni dakol kang nakukuang arog kan, iba man giraray tabi baga Sir John, so naka-star ka sa imong harong. Bako ka man komportable dyan pag-arog kaya. Pero may mga nakukuha ka kasi oral daw, may nagtatao ki food pack so kaya per week na pangkonsumo nindo. Yan ang magayon dyan. Plus may nagbibisita man ng mga artista, mga politiko, may mga nagtataraw dyan. Yan lang ang advantage yan. Pero so disadvantage ka yan, dahil ka komportable, bako mo yan harong. Dahil ka nasa harong nindo. O igwa man ki mga bakwit na nagbabaralik-balik duman sa saindang lugar, igwa sinda ki mga hayop na tiga-atama, anano, o napig kukuha ninda kan saindang oral daw na pagkabuhay. Igwang mga arog kaya. So, bako kabaga komportable pag bako mong lugar. Maray kong burbagyo sa nata, ang pinakalawig kang bagyo sa evacuation center, mga sarong simana sana. Ang iba nga ni baga, paghupa na kang paros, mina, urli na. So, iba ining irestoryahan, bulkan ini. Dahil tapamaaraman kung maposngak mananggadan o dahi. Tangon dyan na, alboroto sana. Alboroto pa sana nga po ka. Dahil pa nagpupusngak. Nag-alboroto pa sana. Pag puminuskat na problema. Bata paubos na databi so pundo. Paubos na so budget kang probinsya. Iguyugod mo yan. Kundi, igwa pa baga kita kipirang bulan na kaipuan ta pa pong maghanda. Pag mga last quarter baga kang taon, babagyo ang probinsya ni Albay, digi sa Bicol region. Kaya pa siguro manggiraray kita. Baka abutan pa kita ki mga ibang kalamidad. Nako, dahil na kitang imo kaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. So, pigsasabi ta ha. Yan ay gaano ta na. At least ngunyan, may lessons learned na naman kamo. Diyan sa aloy na bagay yan. Nasa plano yan eh. Nasa plano yan dyan sa Malinaw, dyan sa covered court. Bakang covered court, auditorium. Ang design ka yan, aircon. Aircon. So pag dinesign mo yan na aircon, anong kaipuhan? Ang nakakaisip ka yan, so mga engineer. Mga engineer. Dahil po ayan aram kan mga opisyalis dyan sa Malinaw. Dahil aram ni Mayor. Tabako man engineer si Mayor. Kundi, nakadesign iyan para aircon, so dapat bago ang kinonektar duman sa transformer, aram din kung nagkonektar kung kakayahon kang transformer sa load. Ikinarabit nindo tapos, bakong paminoros nga, bakong nagkarimati sa transformer nindo dyan. Ibata may mga activity na baga, may mga aktibidades na ongoing kunyan so Alinaw Festival dyan sa Malinaw. Ilinga na po nindo. Yan ang pigsasabi ta. Ano ba? Handa ba kita? Di ba? Aloy pa ko ta. Bago pa yan. Pigapot na. Engineer! Shh! Ano yung tabi ng engineer? Pwede itakod. Pwede nga yan. Tuntang pumuros nga. Di ba? Bakong paminuros nga. Kung igwan design iyan na dapat arog kayo ni, dapat ang transformer kayo ni, ibaman ang load kayo ni. Di ba? Nagkadarama. Bakong sige ang buro brown out dyan sa Malinaw. Hinay ko po. Diyos Maria talaga. Tayo. Kanta na daw sana ngaya. 6 minutos tabi bago mag alas 7:30. Itanong
Nya, ay man kimaraot ko ta nang magkonsulta, maghapot. Arog kaya, imbis na makatipid, mabakal ka na naman kipanibagong transformer. Bagay ba kung manindo pirak ang pigagasos ka? Pirak man kan mga taga-Malina. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Diyos ko po! Pag-ibig na walang hangganan. Sa masunod na bulan na kita mahirit dyan, ha? Patapusun ta mo na ning July. Sa Agosto. Siringilon ta. Araw ka kapalpakan bagay. Bako, imbis na nagtitipid, along kurano ng transformer ko niya. Bagay dahil man, ay problema ngayon, bako tama pira ka. Lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Sabi diyan sa Masbati, palangga ko tabi ka mo gabos, palangga ko kamo. Palangga ko kamo. O sa timog o kanluran, kahit saan pa man ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal, palangga ko kamo. Palangga ta ka ngayon, sir. Sabi dyan sa Katanduane, sa Masbati. Palangga ta ka ngayon, sir. Ang nais ko sana'y inyong malaman. Sa Hilaga o sa Timog o Kanluran, at kahit saan pa man ang aking isisigaw. Palangga ko tabi ka po. Yo. Palangga ko tabi ka po. Ano na? Maalas 7:30 na. Malilit na naman kita. Ha? Malilit na naman kita. Ano ini? Sige na. Dumaan na kita. Dumaan na kita. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig totoo, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino pa man. Bigyan ng jacket yan! Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ang tamis at lambing sa buhay ko. Oh, oh, ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang mga
pangarap ko. Ikaw na nga ito. Mga tugang paaram na kita. Sa ngaran po kan mga katuwang tadigdi sa programa, ang MBY Dormitory, ang B-Pro Lights and Sounds, Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Paut, and Cons Joel Seriola. Ang Capos Bilo Lotto Atlet, thank you. Mga tugang paaram na po kita. Digdi sa programa, sa Lunes naman kita mag-iribanan, ha? Happy weekend po sa Gabos. Ako po ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes na kita mag-iribanan. Adios amigos, dumarigato. Ringat po kita. Palangga ko tabi kamo Gabos. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.